Faman amila fiha ala khilafi dzalika faqad ihtamala buhtana wa itsman azima. Faman amila, barang siapa berbuat, fiha, pada zakat, ala khilafi dzalik, atas menyalahi itu nang diwajibkan Tuhan. Tuhan menyuruh menyerahakan zakat kepada delapan golongan itu. Ternyata disalahinya, faqad ihtamala, sungguh menanggung dia, buhtanan, akan buhtan. Buhtan ini kedustaan yang besar. Artinya inya mandustaakan lawan perintah Tuhan. Buhtan ini lebih berat daripada kizib. Jadi inya ini mandustaakan. Jadi itu menyandang buhtan. Napa? Kedustaan. Inya kedustaan besar. Kedustaan yang besar. Itu buhtan. Wa itsman azima, dan dosa yang agung, yang gede, yang ganal. Masjid agung ja, masjid ganal artinya. Nah, jadi dosanya tu azim, agung dosanya, ganal banar artinya. Wa idza akhadha zakata, apabila maambil akan zakat, as-sultanu zalimu, pemimpin yang zalim, wa wada'aha, dan meletakkan si pemimpin itu, ha, akan zakat, fi ghairi maudhi'iha, pada bukan tempatnya, salah sasaran. Nang mesti zakat itu dibagi ke orang miskin, dibagi anu keluarganya haja. Misalnya nih, kan kada disarahakan ke pemerintah zakat, kada diwajibakan oleh si pemerintah. Wajib orang-orang berduit menyerahkan zakat ke pemerintah, badan amil zakat, Baznas misalnya, ampun pemerintah. Wajib ke sana misalnya. Sekalinya penyerahannya kada tepat sasaran. Nah, bila kaya itu sudah tahu si urang sugih nih, zakatnya itu salah sasaran. Wa samahat, dan mudah, ringan, nafsul muzakki, hati daripada urang nang berzakat, bitafriqi zakatin tsaniyatin, dengan membagi-bagi zakat yang kedua, alal mustahiqin, atas orang-orang yang berhak. Baasa inya, baasa. Nah, ini luar biasa, tapi perlu samahat. Perlu tadi hati ini ringan, asa nyaman hati maasai zakatnya nitu. Kana dzalika, adalah yang demikian itu, baasa bezakat, ahwata, lebih baapik, lahu, bagi si muzakki, wa afdala, dan lebih afdal, lebih utama. Baik banar nitu. Tapi walaisa dzalik, tiadalah itu nang zakat baasa, biwajibin, dengan wajib. Mun wajib maka kada. Tapi amun handak baasa, ada nyaman aku nah. Aturannya zakat duitku ni diserahkan ke orang miskin. Tapi kada dibagi-bagi jua oleh raja. Baik baasa aku bezakat. Baasa aku bezakat. Nah, ini luar biasa ini. Tapi itu kada wajib, kada wajib. Amun samiliar, zakatnya 25 juta. Maka 25 juta sudah diserahakan ke pemerintah. Jadi kaya apa? 25 juta pulang dikaluarakan. Amun hatinya asa nyaman, luar biasa nitu. Wa idza Wa idza amkanal muzakki, apabila memungkinkan al-muzakki, urang nang bezakat, ayyamna'a zakatahu, bahwa dia mencegah zakatnya, au syai'an minha, atau sesuatu daripada zakat dicegahnya, ditahannya, an akhdhi sultani, daripada diambil ulih raja, az-zalimi, yang zalim, laha, bagi zakatnya, bolehlah, jaza dzalika, boleh yang demikian itu. Misalnya inya kan bisi harta samiliar, zakatnya 25 juta, bila inya kawa kada manyarahakan ka raja, boleh. Maka rajanya artinya zalim urangnya. Mesti artinya diserahkan ke anu raja zakat nih, harus ke badan amil zakat. Bila ketahuan, dihukum. Bila inya wani, boleh. Atau kada 25 juta diserahakannya, julungnya misalnya 10 juta haja, 15 juta sagan inya membagi saurang secara sembunyi-sembunyi. Nah, itu boleh aja. Boleh. Jadi boleh aja berdusta dalam pernah. Nah, ketika ada aparat datang ke rumahnya mengambil zakat, nah, zakatku tahun ini 10 juta aja misalnya. Ada 25 juta kan samiliar. Boleh aja, boleh tuh. 10 juta aja dijulung. 15 jutanya, nang 10 juta tuh ke mana lagi? Terserah raja aja lagi. Yang penting 15 juta ini kuserahkan ke orang-orang fakir yang ada di lingkunganku misalnya. Boleh, boleh. Lakin tetapi bisyarti, dengan syarat, alla tatarattaba, bahwa tidak timbul, alla tatarattaba, bahwa tidak timbul alal man'i, atas mencegah itu, atas menahan zakat itu kada diserahkan ke raja, kada timbul fitnatun, ulih fitnah. Amun cagaran ada fitnah, perkara nang kada baik, kan bubuhan aparat ni ahli hitung jua. Ja aparat artinya harta kababanyakan ni 10 juta haja lah. Jar nah, selidiki urang, timbul, oh, samiliar 25 juta, nah, badusta ja aparat nang ini nih, dihukum kita, baik peraya. Nah, sarahakan aja sudah, sarah aja lagi. Mun cagaran timbul fitnah, perkara nang kada baik, saurang dihukum, saurang artinya ditahan, malahan didanda misalnya. Kada timbul fitnah, wala maksiatun, kada timbul maksiat lillah, bagi Allah, min kadzibin sarihin, daripada dusta yang jelas, dusta nang jelas. Amun dusta nang pakai kinayah, boleh haja. Misalnya julung datang, nah, jakatku 10 juta nang jatah dihati, 10 juta nang kujulung anu buhan ikam. Tapi 15 jutanya kutahan sagan urang fakir. Nah, ada di kampungku tu dihati haja. Apa? Tapi bila basumpah-sumpah, demi Allah, nah, aku 10 juta ni pang nah. Nah, itu kan sudah maksiat nang liwar nih, tata. Au yaminin fajiratin, atau sumpah yang palsu. Ini basumpah-sumpah. Basumpah-sumpah, nah, artinya jakatku ni 10 juta haja. Au nahwi dzalik, atau seumpama yang demikian itu. Wa takunu niyatuhu fil man'i takhlisa sultani minal ithmi. alladzi yakunu alaih fi wad'iz zakati fi ghairi maudhi'iha. Lalu apa niatnya? Inya misalnya kan nang zakatnya nang mesti 25 juta itu kan dari samiliar nitu tuh. Zakatnya 25 juta, dijulungnya 10 juta haja. Napa niatnya? Wa takunu niyatuhu, dan adalah niat itu orang, fil man'i, pada mencegah, mencegah menyerahkan zakatnya nih. 25 juta dijulung berataan kadanya. Niatnya napa? Takhlisas sultani, membebaskan raja, minal itsmi, daripada dosa. Alladzi yakunu alaih, yang ada dosa itu, alaihi, atas si sultan, fi wad'iz zakati, pada meletakkan zakat, fi ghairi maudhi'iha, pada bukan tempatnya. Aku ni manahan ni nah kada 25 juta kujulung. Sakira raja tu takurang-kurang jua dosanya. Amun 25 juta kujulung nu raja, pas salah sasaran, ganal banar dosa raja. Jadi aku 10 juta haja kujulungi raja ni jakatku ni nih. Jadi malaran raja tu kada tapi banyak dosa. Karena 15 juta itu aku saurang nang membagi kepada urang-urang fakir miskin nang ada di kampung, nang ada di banua nih. Jadi handak menyelamatakan raja dari dosa besar. Baik haja niatnya nitu kan. Tapi selama kadada timbul fitnah tadi. Wa i'anatal fuqara'i, wa takunu niyatuhu fil man'i i'anatal fuqara, menolong orang fakir, ala iqamati dinihim, atas menegakkan agama mereka. Orang fakir ni bilanya kada baduit, kada kawa lagi inya sembahyang, kada kawa lagi inya menuntut ilmu. Jadi sekira orang fakir ni baibadat nyaman, sekira orang fakir ini menuntut ilmu nyaman, ya dijulungi duit, walaupun duit zakat itu dibanyakin sama sekali. Nah, jadi membantu orang-orang fakir atas menegakkan agama mereka, bi'ita'ihim, dengan memberikan kepada mereka orang fakir, ma faradallahu, sesuatu yang mewajibkan Allah, lahum, bagi mereka fuqara, alaihi, atas dia, fi malihi, pada hartanya. Dia tu dia si muzakki, dia orang yang berzakat. Fi malihi, pada hartanya. Wabillahi taufiq. Nah, ini masalah zakat nang wajib. Wa amma sadaqatut tatawwu'i, adapun sadaqah sunat, wal infaqu, dan menafkahkan harta, fi wujuhil birri wal khairi, pada jalan-jalan kebaikan. Adapun sadaqah sunat dan membelanjakan harta pada jalan-jalan kebaikan, ibtigha'a mardhatillahi, karena menuntut ridha Allah, wa thawabihi, dan menuntut pahala dari Allah. Faqad warada, maka sungguh mendatang, fi fadli dzalik, pada keutamaan itu, bersedekah sunat dan membelanjakan harta di jalan nang baik, minal ayati, dari ayat-ayat Al-Quran, wal akhbari, hadis-hadis Nabi. Apa nang mendatang? Ma, ulih sesuatu. Jadi ma itu fa'il warada. Maka sungguh mendatang tentang keutamaan itu, ma yatulu dzikruhu, sesuatu yang panjang sebutannya. Artinya banyak banar keutamaan tentang bersedekah, Banyak banar keutamaan tentang membelanjakan harta di jalan kebaikan. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, ujar Tuhan, "Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum." Sesuatu yang kalian belanjakan dari kebaikan, fali anfusikum, maka bagi diri kalian jua. Maka bagi diri kalian jua. Kembalinya ke kita. Karena harta itu nang bujur-bujur kita nikmati, apa nang kita sedekahkan. Harta nang kita makan itu akan jadi kotoran. Harta nang kita simpan akan jadi rebutan. Harta nang kita sedekahkan itu nang jadi kenikmatan. Kenikmatan. Kenapa kenikmatan? Karena kekal. Kekal. Kada cagaran hilang lagi. Nah, Tuhan madahi, apa yang kalian belanjakan dari kebaikan, maka itu kembali fali anfusikum, maka bagi diri kalian jua. Bukan sagan urang pakirnya. Kita bersedekah kepada urang miskin, manfaatnya kembali ke kita, bukan untuk si miskin itu. Malahan seharusnya kita berterima kasih kepada si miskin itu karena inya hakun menerima pemberian kita, karena inya mau menjadi perantara bagi kita mendapatkan pahala. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, dan tiadalah kalian belanjakan harta illa ibtigha'a wajhillah, melainkan semata-mata karena zat Allah. Nah, maka itu maka tuh. Jadi kita niatakan apa-apa nang kita impakkan harta di jalan Tuhan itu, kita semata-mata menuntut zat Allah. Artinya menuntut karidaan Allah. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum. Dan sesuatu yang kalian nafkahkan dari kebaikan, yuwaffa ilaikum, dibayar kepada kalian jua. Yuwaffa ilaikum, dibayar sagan kalian jua. Wa antum la tuzlamun, dan kalian kada akan dizalimi, kada akan dikurangi. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, "Alladzina yunfiquna amwalahum," orang-orang yang menafkahkan harta mereka, "billaili wan nahar," malam dan siang. Pabila kah? Malam kah, siang kah? Sirran, sembunyi-sembunyi, wa alaniyatan, terang-terangan. Tasarah aja. Tapi sadakah sir itu pahalanya belipat ganda daripada sadakah nang terang-terangan. Sadakah sir tu sadakah nang rahasia, nang urang nang disadakahi haja kada tahu bahwa kita bersedekah. Termasuk sadakah sir, kita tu batutukar ka toko-toko nang halus-halus, nang modal sedikit, nang walaupun talarang. Nukar di Indomaret tamurah, tapi Indomaret tu ampun Cina. Tahun 2019, Indomaret itu mencatat keuntungan seluruh Indonesia. Karena setiap kabupaten ada, di Balangan aja tiga kah Indomaret nih. Di Paringin nih aja satu, dua, tiga di Gunung Pandau, di Rica, di Batu Piring kah. 2019 keuntungan Indomaret itu 20 triliun setahun. Jadi mun kawa batutukar tu dosa gin ke situ. Ampunnya kada orang Islam khususnya. Walaupun murah, biar kita nukar nang di bawahan, talarang sedikit. Nah, itu niatakan sadakah sir. Oh, di Indomaret 10.000, di anu 12.000, 2.000-nya tu nah bernilai sadakah sir. Oh, tahu di Indomaret murah, bikin nukaran talarang, tapi orang kita. Nah, kita ni kadang-kadang mencari nang murah. Nang 1.000 aja, nang 100 rupiah dipalar aja jua. Nah. Aku kulir batutukar situ, kecuali kadada. Atau di tempat lain tutup, sementara kita perlu itu, perlu lakas. Nah, orang-orang nang manafkahkan harta, baik malam, siang, sembunyi-sembunyi, terang-terangan, falahum ajruhum inda rabbihim, maka bagi mereka pahala di sisi Tuhan. Wala khaufun alaihim, tidak ada takut atas mereka. Wala hum yahzanun, dan tidak ada bersedih mereka itu. Kenapa mati kadada takut, kadada sedih? Karena mereka di surganya Allah. Wa qala ta'ala, aminu billahi wa rasulih wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fih. Falladzina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Ujar Tuhan, aminu, berimanlah kalian, billahi, dengan Allah, wa rasulihi, dan dengan Rasul Allah. Aminu itu fi'il amar. Amin, amina, aminu. Berimanlah oleh kalian dengan Allah dan Rasul. Wa anfiqu, dan belanjakanlah oleh kalian, mimma, dari sesuatu, ya harta, ja'alakum, yang telah menjadikan Allah akan kalian, mustakhlafin, menguasai, fihi, pada sesuatu itu. Ya harta. Jadi Tuhan menyuruh kita menafkahkan dari harta yang kita kuasai. Nang Allah jadikan kita menguasai harta nitu. Bersedekah, tapi ampun orang disedekahakan. Sedekah motor, soalnya motor hasil korupsi. Sedekah sekian miliar, tapi duit cuntanan. Nah, itu lain. Jadi, nang disuruh disedekahakan itu nang ampun kita surang. Falladzina amanu minkum, maka orang-orang beriman dari kalian, wa anfaqu, dan menafkahkan hartanya, lahum, bagi mereka, ajrun kabir, pahala yang besar. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana." Man dzalladzi, siapa orang? Man dzalladzi, siapa orang? Yuqridullaha, yang mau mahutangi akan Allah. Qardan hasana, akan hutang yang baik. Ya, nang kita bersedekah tu kita menghutangi Allah tu. Hutang nang baik tu kaya apa kita menghutangi Allah? Hartanya harta halal, hartanya ampun kita sorang. Kita tuhuk becari, lapah becari, disedekahkan. Nah, ini ngarannya urang nang hakun mahutangi Allah dengan hutang yang elok. Siapa nang hakun mahutangi Allah akan hutang yang baik, dari harta nang baik lalu disedekahkan, dari gawian sorang, paluh liir saurang. Nah, janji Allah napa? Fayudha'ifahu, maka melipat gandakan Allah, hu, akan hutang itu, lahu, bagi dia. Dilipat gandaakan. Dan itu bonus. Belipat ganda tu bonus. Pahala lain pulang di akhirat. Urang bersedekah, hartanya bertambah, itu bonus. Urang katuju bersedekah, bertambah sugih, itu bonus. Karena balasan yang sebenarnya itu di akhirat. Nah, jadi Tuhan, walahu, dan di samping belipat ganda, walahu, dan bagi dia, ajrun karim, pahala yang mulia, ya surga. Nah, jadi lain tuh pahala lawan lipat ganda tuh lain. Bonusnya aja nih tuh. Fayudha'ifahu lahu tuh bonus. Walahu ajrun karim, di samping dapat bonus harta berlipat ganda, bagi dia ajrun karim, pahala yang mulia. Itu lain nih tuh. Di akhirat nih tuh. Pahalanya di akhirat. Dunia ini bukan tempat bagi benampaknya pahala. Dunia ini bukan negeri balasan. Dunia ini bukan negeri balasan. Ad-dunya laisa bidaril jaza. Dunia ini bukan negeri balasan. Karena kada kawa dunia ini menjadi balasan bagi amal. Nang kaya sembahyang dua rakaat sebelum subuh haja, pahalanya ujar Nabi, khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan isinya. Itu hanya sunat subuh, apalagi subuhnya. Han kawalah dunia jadi balasan? Kada kawa. La an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syams. Ujar Nabi, muntungku nih diberi Allah taufik hidayah, kawa mengucap subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar, itu lebih kusukai daripada dunia dan isinya. Lebih kusukai daripada apa-apa yang terbit atasnya matahari. Ya, dunia isinya nih, dunia isinya. Sakali aja kita mengucap subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, itu sudah pahalanya lebih baik daripada dunia dan isinya. Sakali, apalagi nang 10 kali, 100 kali. Ayo. Jadi apa-apa nang ada di dunia ini bukan merupakan balasan dari amal kita. Karena aku membaca Waqiah, lalu aku jadi sugih. Hebat jua Waqiah nih, hidupku nyaman, rezeki lancar. Itu bukan balasan. Itu bonus. Jadi jangan dituju itu. Jangan dikahandakin itu. Jangan dicari itu. Bonus dia. Bonus aja itu. Fastasy'ir fi nafsika hadzal ajra alladzi sammahu Allahu kabiran wa karima. Ayyu ajrin huwa? Wa kadzalikal mudha'afatu. Allati lam yahsurha Allah bi'adadin fi qawlih fayudha'ifahu lahu, wa fil ayatil ukhra adh'afan katsira. Panjang lagi penjelasannya. Fastasy'ir fi nafsika. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.